Molweni bhotani lotshani abusheng sidweshana ezidweshakazi zikaNonkunkwezi. Bethunana, ndithi mandisondele ebusuku njalo. I'm disturbed by a video I've just seen on TikTok about Pongoma sisters, 3 sisters abasweleke. I don't know but it's recent or what. Kanti besajonga but apparently basweleka kwinto enjani. Batsha nomlilo mysteriously. Kwatsha imizimba but iingubo zabo zona azitshanga. So ingumnqa kumntu wonke ke ngoku loo nto leyo. Ndive ndikhathazeka kubone uthi uzibuza into uba Thixo bendiyivulela ntoni. Ezinye izinto asifuni ungazazi kodwa ke zirealithi esiphila phantsi kwazo. Guys, ndiyafuna besides just into njani and what happened kwaPhongoma, ndifuna because earlier today I had a consultation nomntu okubonakala into yoba kufuneka iyolungisa izinto kulo mamakhe, umzekelo. Guys, andizuvuka ndiyofuna i-ring light, so lo danyacimi welayithi yale fowuni andizumnceda nam uba ke ndisezingubeni ngoku, but ndifuna ukwenza le nto. So ndithi that consultation umntu wakhona unestresi soba kukho izinto ekufuneka uyozilungisa kulo mamakhe. Umamakhe wasweleka naye ngendlela ezingaqondakaliyo. Usenesikrokro nangoku. You know, and ke ngoku unento ethi abahlambulukanga kulo mamakhe. So lithi elam kuye, you know, everywhere you go, you'll find good versus evil. It's a choice that people make. So in every family, there will be people who have chosen to be on the evil side, you understand, while some of us choose to be on the good side. So akho family I'd like to believe mna engenamagqwirha ayo. I-reality esiphila kuyo. Umzekelo, abantu abathwasayo, sithwasa silaliswe ezinkundleni zasemakhaya, ubekwe enkundleni phaa phandle wedwa, azindilumi izimvi, ubekwe wedwa phaa enkundleni wedwa, abantu belele endlini. Knowing into yoba umzekelo kunesithwalo esikhoyo apha efemelini, meaning kukho isirhubuluzi esijikelezayo, you understand. Izinto zabamelwane ukubana ngaba umzi wakubo nawuqinanga ziphuma zingena, you understand. Ziimeko esinyangwa phantsi kwazo ezo. Amagqwirha akhona phakathi efemelini xa kusithiwa kufa kusembizeni, you know. These things happen. Sometimes it can be your own mother, Ncakasane, you understand, oyilink nobubi. So little you can never run away from your own home and the rituals ezifunekayo egazini lakho. Ngelithi kuyathakathwa. We can never be safe enough. Yonke into siyenza ngokholo. You know, we use faith ukuphumela ezintweni. Rite of passage, ukoluka, into njana, you understand, is always a perfect opportunity kubenzi bezinto zobumnyama, you understand, ukuhlasela ngobugqwirha. You know, kukho umfana wakhe waziswa apha kum, owaphantsi wathathwa itsho esuthwini. Ubuya engasenguye lo bamazi enguye, you understand, kukho utshintsho.
Fortunately, umntwanakho uyamazi. Nyhani ke xa besiza ezintabeni kuvele loo nto kum into yoba nize ngomntwana ophantse, uyandastand. Kwafuneka ndimlungise lo mntwana. Ekumlungiseni kwam bengisengumntu othuleyo ongafuni nothetha, like o-absent nje. But uthe awuba rayithi wabalisa izinto ebezisenzeka, abantu bebabona, bemphuthaphutha phaa esuthwini. So ndizama ukuthi izinto ezenzekayo ezi, umntwana uyalungiswa xa ezawuya esuthwini, uyaqiniswa. Angekho usumntwana ngentloko kuthamba. And by the way, andizamanalyze into eyenzeke kwapho ngoba I don't know what happened there. Qha it just ndizawuthini na, indenze ndanentothetha, uyandastand, kwiimeko esiphila phantsi kwazo. Ndakhe ndayowufukamisa umhlekazi ngapha eNgcobo, umhlekazi okhulela eRhawutini. Elaa khaya beqala ulibona, ulikhangela walifumana. Xa sifika kwelaa khaya fine sivalele enkundleni. You would think into yoba lisiko li-sacred, liyahlonitshwa. Do you know into yoba kukho umfana wefemeli, ngeli xesha sisenza yonke le process sivalela kanti ukhona, uye wabuya laa mfana wachwechwa. Ufika seqabe udaka kuye, ithi ibhomomo salivala ithonto. Qabe udaka, wombathe ingubo, uthi ndisisihlwele sakho, ndifuna ungena ngaphakathi. Uyayiva? Awunawusuka ngapha eRhawutini uhambe ungadibananga nesihlwele. Uyayiva ke ngoku? Fortunately, because lisiko eli, apha kuthi abahlekazi, ndilele mna donantulayo, but kube khona umhlekazi othundezekayo into yoba mama, ndicela mani ukhe sijikele phaa ngasethontweni, umoya wam awuzinzanga. Ndithi mna hayi yiyani, qha ningamphazamisi. Nyhani ke ukujikela kwabo, uyeva, bazova impempe. Kungeli xesha umhlekazi engenelwa ngulo mntu, uyandastand. Wabaleka ke ngoku lo mntu, kwangona ifemeli nayo iba aware, uyandastand. Kwafuna kuhlale wonke umntu ke ngoku, because andikwazi umkhupha. Funeka kuhlale wonke umntu senje uba ootata bakhe bahlale botha umlilo ubusuku bonke kugadwe yena ke ngoku, uyayiva. Masithethe ngam ke ngoku. Mna ndikhe ndathi ndikwantonjani mna self, kanye ngale mini ndizawuphuma ngayo, ubrother wam owayengekho yena engapha elantukeni eKapa, ekampini, uyafuna ubuza into yoba nenza ntoni apho. Sasingamxelelanga ke nyhani, acaciselwe ke ngumamam. Athi hayi mani, yiloo nto ndiphupha umalume. Umalume ngutata wethu ke, sithi malume. Umalume esithi uze uxelele uNolikhaya angakulingi avume uqatywa ngebhotoro nangubani na, azaziqabe ngokwakhe. Ukubana ngaba bayanyanzelisa ukumqaba, azayithathe loo bhotoro ayiphose emanzini. Do you know into yoba le nto ayithethayo utatam, sithe sawufika emanzini, uyeva, ukungena kwam emanzini ndahlanjwa, njengoba nje bendileqwa ziinkomo ndayotsibela emanzini ndihlanjwe. Kuphuma kwam nawe ngoku ndizawuqatywa ngale bhotoro. Ngabantu ke ndizawuthi ngoodaba, ifemeli lena, nabo besilwa ngebhotoro, uyayiva. Le kufuneka ndiqatywe ngayo. Lo mzuzu ubalwayo ndithathe ibhotoro le mna ndayoxutha apha kubo, bashiyeka belisana bona ngamazwi. Ndathi bhotoro mna ndaziqaba msinyane, ndaziqaba kwindawo endikwazi uziqaba kubo. Bathe xa bephaphama bevula amehlo beyoxutha kum ke ngoku, ndayithatha ndayikhiphisela emanzini. Who knows what would have happened, uyandastand, ukubana ngaba elaa phupho lalingazange libe khona. You understand? We need to be vigilant in yoba who do we invite, ngubani ophekela abantwana, simthembile lo mntu uphethe imbiza yabantwana. You understand? Kugadwe ngamaxesha onke. That is why kukho ikhankathi. Ikhankathi malibe ngumntu esimthembileyo. You understand? Yonke into is entrusted kumntu oyi-one, ophethe imbiza uyi-one. Uyayibona laa nto? Sibe very careful. Libi ixesha esiphila kulo bethunana. Bendisiza naloo nto, ndithi nibe rayithi, ningawoyiki amasiko bethuna. Umtyholi yena akasiphezi, kodwa ke nathi ungabuyela embo bethunana camagwini.